Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni ad nekcem deg teqsiḍin n wigad i iḥekmen ddunit. Lḥukkam n ddunit amek i tt-bdan. Lmuhim d taqsiṭ kan akka timecṭuḥin neẓra-tt. Inek yiwen lweqt akkenni, ad d-iṣbeḥ en 1300 neɣ 1400 neɣ, lmuhim la date c'est pas important. I teḍra tagi. Inek teẓram udayen ɛacen deg ddunit un peu partout. Inek dinna deg l'Europe, inek yiwen akkenni, un sage seg-sen. Inek ijmeɛ-d akkenni udayen, la communauté yellan dinna imar. Ini-as aytmaten, ini-as ilaq ad nxeṭṭeṭ, ini-as amek ara neɣḍel les puissances-agi, nuɣal nekkni ad iḥekmen ddunit. Ttaḍsan fell-as. As di teswiɛt-nni tella teẓram l'empire ottoman, yella l'empire russe, yella l'empire autrichien, l'empire français, l'empire Leibniz, l'empire, bien sûr, la Prusse, di teswiɛt-nni, l'Allemagne actuelle, qqaren-as l'empire la Prusse. Ad ttaḍsan fell-as, amek nekkni ad neɣḍel les empires am wigi? Ini-as à long terme, ilaq ad nxemmem à long terme kan, neɣḍel les empires-agi, ttaḍsan fell-as. Nekkni d tikemmict, neɣḍel, nsiwa neḥkem ddunit. D acu i sen-yenna? Ini-as, ay atmaten, azekka ilaq ad nxedmet le combat de coq. Lhem i yuẓaḍ. Ini-as win yesɛan zwen ayaziḍ lɛali akka yeqwan, yawi-t-id ad nxedmet le combat de coq deg umraḥ flani. Nnan-as d'accord. Azekka-nni wwin-d akk iyuzaḍ-nsen, win yesɛan ayaziḍ akka meqqren ad ixdem s-yes le combat, yewwi-t-id. Netta yusa-d d aneggaru, ttraǧun melmi ad d-ijbu. Ata yejba-d, yewwi-d ula netta ayaziḍ, d acu ayaziḍ-is très faible, yettusma ulac akk uyaziḍ-nni akk, yemmut déjà à l'avance. Ad taḍsa fell-as, amek ad irbeḥ uyaziḍ deg wihin, le combat zdat yuẓaḍ-agi-nneɣ. Après, serrḥen i yuẓaḍ-nni deg umraḥ-nni. Wagini i d-yewwi akkagini, le sage-agini, yerwel ar yiwet teɣmert akken yeffer, comme yezmer ad yekcem gar leɛjubat-nni. Wida, serrḥen-asen kan, kumasin mesfuken. Am ssenɣan aneggaru yemmut deg les blessures n daglas, iqqim-d après yerbeḥ le coq-nni amecṭuḥ, ayaziḍ-nni amecṭuḥ i d-yewwi akken winna. Ini-as akkagi ad nxedmet les puissances-agi à long terme. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit ar tufat.